Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iga asetta, Pak? Nama saya Ilyas. Oh, Ilyas. Iya. Aga ro biasa panra-panrata atau keluha-keluhata? Iyaro keluhaku ada, Pak, asam urat dengan kolesterol dengan gula darah tinggi. Oh, siaga ro biasa? Biasa 170 per 80. Gulata? Kalau gula biasa 400 lebih, 300 lebih. Tapi selama minungki Bio Moringa, siaga botolo tainung, nappa mapparessa siparingeng? Alhamdulillah, saya minum itu ada dua botol habis. Nappa ki mapparessa? Paressa di Medise. Alhamdulillah, sudah turun. Iya. Sampai sekarang sudah stabil. Stabil ni makkukkuangnge di? Stabil. 125, 130, 140. Biasa ro engka metto rekeng panra-panra ya kapeddirang wettunna de tainung? Weh, ajeku biasa ero bonyo. Ya, seselleni rekeng lao bola mitai ya. De. Iya. Putus asa manenni tayo. Mitai kede de na harapan nasa. Tapi alhamdulillah, selama saya minum itu Bio Moringa, kembali dia rapat. Oh iya, alhamdulillah. Iya. Maladde berubah, Pak, di? Maladde berubah. Iyaro harapakku, sininna ro keluargae, iya nakenna lasa makkukkue, atau maladde ni lasata, tacobani Bio Moringange. Apa iya, upaneddingi ni kasiakna. Ya, na biasa napanrasa gula, napanrasa kolesterol, alhamdulillah, sampai sekarang sudah normal semua. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih banyak, Pak. Ya, saudagar Riga, makkunironna seddi pengakuan pole ku warga Galak Raya. Engkai Bapak Ilyas, biasa naseng wettunna de'pa naseng nainung Bio Moringa, mega ladde panra-panrana, terutama ero tekananna, gulana, siba kolesterol. Tapi alhamdulillah makkukkue, ya, engkani perubahan. Dapatkan Bio Moringa di radio kesayangan Anda ini atau di gerai sehat, apotek, dan toko obat terdekat di wilayah Anda. Bio Moringa, nutrisi herbal, sumber kesehatan.